Bang, gawat banget bang. Dozer D6 gua bagian file drive-nya itu keluar asap tebel banget pas lagi dorong bang. Waduh, itu tandanya oli lu itu udah matang kena panas ekstrim. Berarti olinya nguap gitu ya bang? Bahaya nggak sih kalau dipaksa? Ya bahayalah, begitu olinya habis, gear lu itu adu besi tanpa perlindungan. Kalau nggak langsung diganti, itu final drive lu bisa macet total dan rontok semua tuh. Waduh, ngeri juga. Mending gua ganti sekarang ya bang? Ya iyalah, final drive itu bebannya paling berat. Kalau olinya nggak punya daya tahan panas yang bagus, dia tuh bakal menguap dan bikin gear lu itu adu besi. Pakai oli apa bang? Biar nggak gitu lagi. Nih, lu bisa pakai Piccoli Oil dari PT Abadi Koko Insani. Zat aditif khususnya itu bikin oli lu tetap lengket di gear meski suhunya lagi tinggi-tingginya. Final drive lu itu jadi adem, gear awet dan gak ada lagi tuh cerita keluar asap lagi pas kerja. Coba aja tuh.